Kasudma kan dagos ng pig-inaguraran kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol ang sa indang balay silangan Reformation Center na makukuha sa syudad ng Ligao. Nangenot sa nasabing aktibidad si PDEA Regional Director Edgar Jubay. Yaon man ang mismong alkalde kan syudad na si Fernando Gonzales, Ligao PNP, na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Roel Pedro. Iba pang mga pamayo asin opisyal kan syudad, yaon man ang representante kan DALG, DepEd, DSWD, DOH asin SK Federation. Sigun kay Jubay, ang pagmukna nila nin siring na fasilidad, parte man sa nakansaid ng Reformatory Intervention Program na nagpuon pa kan taong 2019. Kung sain, saro sa pinakamayor na obheto kan pagkakamukna kaini, iyon matauanin tsansaan mga dating lulong sa droga na dagos ng makapagbagong buhay. Sa lindong kaya kan balay silangan Reformation Center, may mga pigu-opilisir man na aktibidad. Arog kan pagpapasaararom sa mga benepisyaryo sa test the training asin iba pa. Ito kasi yung isa sa gray areas before kasi although before is nag-focus tayo sa panghuli lang ng fuser. Nakalimutan natin user. Kaya nga doon pumasok yung programang CBDRP or Community-Based Drug Rehabilitation Program. Then, na-realize natin na merong pangkulang doon sa mga fuser kasi hinuli mo, nag-serve ng sentence, lalabas na, wala tayong aftercare program na sinasabi. Kaya nagkaroon ngayon ng balay silangan. Sa Albay, 10 balay silangan Reformation Centers na ang pwedeng ranihan kan mga drug offenders. 15 sa Sorsogon, 13 sa Camarines Sur, 12 sa Camarines Norte, 11 sa Catanduanes, asin siyam sa Masbate, o total na 70 balay silangan Reformation Center sa bilog na riyon. Ito, nag-originate to dun sa Central Luzon na bahay pagbabago. So, nung yung isang DG natin, Director General, nang mag-assume siya ng post, na-realize na pwedeng i-adapt yung concept ng bahay pagbabago. Kaya dito nga isinilang yung balay silangan. Naka-focus sa reformation program ng ating mga drug offender. So, dito is merong sinusunod na schedule. Bahay naman is hindi naman necessarily malaking mansion o ano. So, typical na bahay. May tulugan, may kusina, may hapagkainan, may recreation area. Parang ganon. So, tapos, magkakaroon kasi ng lecture dito natin hinuhugot yung ating mga subject matter expert sa iba't ibang ahensya. Antes matapos ang presenteng taon, target kan ahensya na mabugtakan na ang lambang syudad asin munisipalidad sa Bicol nin kaparehong pasilidad. Mientras tanto, sa pinakahuring datos kan PDEA, sa total na 3,471 barangay sa riyon o 107 munisipalidad asin 7 syudad sa Bicol, sa 178 ng barangay ang pigdeklarang drug-free. 2,226 o 64.13% naman ang deklarado ng drug-cleared barangays. Sa kabilugan, total na 13 banwaan pa sana ang pigdeklarang drug-free as in drug-cleared municipalities sa Bicol. Mandang 567 o 16.34% pa ang drug-affected barangays. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.